Tere tulemast toidukooli. Täna on meil bioloogiatund. Mis juhtuks meie kehaga, kui me lõpetaksime liha söömise? Inimesed on sadu tuhandeid aastaid toitunud nii lihast kui taimedest, mis koos moodustavad tasakaalustatud toidulaua. On üsna mitmeid kasulike aineid, mida taimsest toidust on raske leida või omandada. Lihast saavad inimesed kasulike aineid nagu vitamiin B12, kreatiin, karnosiin, D3-vitamiin, tokosaheksaeenhape ja tauriin. Lihasöömise lõpetamisel tuleb need preparaatidena sisse süüa. Lisaks on liha üks kõige paremaid valkude allikaid. Lihasöömine annab mulle energiat ja jõudu.